بتفرقت رآه
وتسحب في الخليقة سواه فلا مولى غفر هباتي عطاه هباتي عطاه يا له المقام يرضاه ونبي رضاه ربنا رضاه الله الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله سلام على في مجال صفاه وقد يدعو الأمن حين تسمع دعاه الله الله يا الله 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 يا الله صلاة على خير الورى واستمت به نداه فالنبي ما سعى خير وردداه الله الله يا الله يا الله صلاة على خير الورى
بلغني أملي بجاهه كما ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله لما دنا وقت البروز لأحمديا إدلي من مشاءه قد كان عملت به أم أمينة بنت وهب من لها على إله مكانا من والد مطاري عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهانا قد كان يأمر طه وجهه وشرع إلى ابن محزون أيانا وهو ابن هاشم الكريم سهل عبد المنافق قصي كان والده يدعى حكيما سأنه قد طلع عزيز بذلك شانا وانفت أصول المصطفى حتى ترى في سلسلة أصوله عدنانا وهناك كفاء برفعه إلى اسماء إلى كان لعبيم وانا وحينما حملت به أمينة لم تسأل شيئا يأخذ النسوانا وبيا حطلته من رب السماء أقصى الأرض والهم والأحزان ورأى كما قد جاء من أمنت به أن محمد شرف أقوانا بدور ما في بستيات واستسرت بدل المخاط وأدريات رضوانا والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة عبدا عدد خفي ولرأس ومداد ومداد كلماته وتجلت أنوار من كل جهات ووقت ملة مستفيخانا أقول عبد الرجاء شمس الهدى ظهر حبيب مكرما ومصانا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك
Salam
الله يجمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي المشفع يا الله واختم العمر بحسنى يا الله واحسن العقبى ومرجع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي المشفع يا الله صلاة الله تغشى يا الله بل له الحسن وتجمع يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي المشفع يا الله أبدا الدهر وآلي يا الله وصحابه ما شنشا يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي المشفع يا الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من غرب ومن عجم والفريقين من غرب ومن عجم نبينا الأميرون به فلا أحد أبرأ
مستمسكون بحبل الخير منفصمين مستمسكون بحبل الخير منفصمين يا أكرم الخلق لمن علوا ذنوبه سواك حين تخلو للحديث العالمين سواك حين تخلو للحديث العالمين ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم وعن علي وعن عثمان ذي الكرم نارا نحت عذبا تلباني ريح صبا وأدرب العيسى بالعيس بالنغم وأثرب العيسى بالعيس بالنغم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم وذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون لهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير وما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما شركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو الفضل على المؤمنين صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين من القارئين من السامعين من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه أولئك هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب جعلنا وإياكم منهم الذين يستمعون القول اللهم نور قلوبنا بالقرآن اللهم نور علومنا بالقرآن اللهم اجعل القرآن لنا قرآنا اللهم اجعل القرآن لنا فرقانا اللهم اجعل القرآن لنا برهانا اللهم اجعل القرآن لنا صراطا اللهم اجعل القرآن لنا نور اللهم اجعل القرآن لنا علوما اللهم ارزقنا فهم القرآن اللهم ارزقنا قراءته بفصاحة الإحسان اللهم ارزقنا قراءته كما قرأ الصالحون وكما قرأوا الشاهدون والصديقون اللهم ارزقنا محبة بالقرآن تلاوة القرآن هداية القرآن كرامة القرآن ومعجزات القرآن اللهم ارزقنا أدب بالقرآن أخلاق بالقرآن زيادة الخير بجاه القرآن اللهم ارزقنا علوم القرآن فتح القرآن مقاصد القرآن كلام الله القديم الأحسان اللهم ارزقنا أماكننا من نور القرآن وزيادة نور سيد ولد عدنان وأنوار تلاوة القرآن وأنوار ذكر الرحيم الرحمن والصلاة والسلام على النبي من عدنان اللهم اجعل حاضرين والساكنين والجالسين والمنشدين والسامعين المنشدين من النائمين في مجالس الذكر حيث قال الرسول رياض من رياض الجنة واجعلنا وإياكم ممن حصل ووصل dapat dan nyampe insyaallah. Allahumma arzuqna fi kulli harfin min al-Qur'ani hudan wa nur wa shifa
والتوفيق والعناية والنفيق حتى نسير خير الفريق سيدنا النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. هذا خير الفريق sebaik-baik firqah. Allahumma nawir kullama nawar Allah biziyadah, kullama nawar Allah bihifdhan min Allah bibarakatil Quran. Allahumma barik fi amwalina wa ulumana wa afkarana wa amalana bibarakatil Quran. Haitsu qala sayyidul Quran man qara'a 10 ayat Al-Quran fil yawm akhrajah Allah min qalbihi an-nifaq. Siapa yang membaca 10 ayat Al-Quran setiap hari, maka Allah mengeluarkan sifat-sifat kemunafikan yang ada di dalam hatinya. Enggak satu mukra tapi 10 ayat. Relatifnya sedikit, sedikit lematan. Tapi satu ayat Al-Quran khairun min ulumil awwalina wal akhirin. Lebih dalam, lebih tinggi, lebih berharga daripada ilmunya orang pertama sampai orang terakhir. Hakala. Allah marzuqna syafa'atul Quran. Wa nurul Quran fi sirat. Bi'izni khair sirat Nabi Muhammad SAW. In kana tahdi bi siratil mustaqim, siapa memegang Nabi di jalannya di dunia, fayuslihillah wa yusallimullah fi siratil mustaqim fil ukhra. Siapa yang memegang Nabi sebagai jalannya di dunia, maka Allah pun akan menjaga jalannya di siratal mustaqim. Litahtahul jahim, yang di bawahnya neraka. Wa quddamuhal kautsar, di depannya al-kautsar. Maliku khairil bashar wa sayyidi kullal iman wal ithar sayyidina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pemiliknya Nabi Muhammad, na'tainaka al-kautsar. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang menunjukkan kepada kita hikmah luar biasa. Ada hikmah. Qal hab ali habshi ya Rabbi warzuqna al-ilm muqtadanan bi hukmin. Ya Allah, berilah kami rezeki ilmu tapi yang bareng dengan hikmahnya. Sallallahu ala nabi Muhammadi. Ya Allah, berilah kami ilmu, setiap ilmu ada hikmah dan hikmah tidak membutuhkan ilmu. Waj'alil ilm muqtadanan bi hukmin. Ya Allah, berilah kami, jadikanlah kami orang yang mempunyai ilmu tapi sebelahnya hikmahnya. Jadi apapun yang terjadi tidak akan pernah kaget dan tidak mengurangi keimanannya, bahkan menambah. Ada ahlul hikmah, Allah pilih itu. Kalau ahlul ilm, dia dipilih juga tapi lebih domain, tapi kalau yang lebih khusus hikmah. Kalau Allah Ta'ala yu'til hikmata man yasha. Allah memberi hikmah pada hambanya, dipilih sama Allah di Satrani. Man yasha, yang Allah kehendaki. Bil azali. Hikmah satu ya. Kalau banyak hikam. Kalau satu hikmah, yu'ti satu hikmah lu. Man yasha. Wa man yu'tal hikmah, siapapun yang diberi satu hikmah oleh Allah Ta'ala, Allah bilangnya apa? Faqad utiya khairan katsira. Aku beri orang itu pemberian yang sangat banyak. Allah bilang banyak. Kalau Allah bilang banyak berarti la yuhsa wa la yu'ad, itu enggak bisa dihitung itu. Allah bilang akbar. Di yaumil akhir, di akhirat nanti bilang Allah satu hari itu al-faza' al-akbar. Hari ketakutan yang maha. Allah maha, ngomong maha. Karena Allah jadikan satu kemarahan Allah Subhanahu wa taala yang ada di dunia.
dan semua umat manusia dan jin dijadikan satu untuk akhirat nanti. Al-yaum al-faza' al-akbar di Quran. Hari ketakutan yang maha. Wal anbiya semuanya faham tentang hal tersebut. Yang ditakuti nabi-nabi yang sudah wafat illa sayyidina Nabi Muhammad. Nah, yang ditakutin itu tuh hari itu. Nabi Muhammad la. Takutin ini nih orang-orang ini nih. Ummati. Kal ana awwalu man yunqash minal qabr. Al-Bukhari. Saya pertama kali Allah jadikan keluar dari kubur. Wa awwal man nataqa min lisani syarif. Aina ummati? Ning di umat. Ada fi Sayyidina Mikail, Sayyidina Israel. Allah suruh ngawal. Berarti kalau Sayyidina Mikail dan Sayyidina Jibril tidak dikubur ya. Yang pertama kali apa namanya? Nggak bisa dibayangkan gali ini nurani ya ada malaikat itu nur. Yang dikubur itu manusia hayawan illa ba'dhum, tapi yang domain lah jin di alamnya jin dikubur juga. Wal malaikah enggak dikubur, nuraniyah cahaya dikubur. Cahaya dia apa? Dia dipadamkan sama Allah Subhanahu wa taala, udah mati. Terakhir malaikat yang mati yang nyabut nyawa. Wa lamma nufikha fis-sur fasa'iqa man fis samawati wal ardh. Yaumul qiyamah loh. Yaumul Jum'ah. Pada hari itu ditiupkan sangkakala ya. Fasa'iq. Semuanya pingsan awal. Pingsan semuanya. Yang di langit fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardh illa arba'. Kecuali 4. Sayyidina Jibril, Sayyidina Mikail, Sayyidina yang pegang trompet Israfil, wa Sayyidina Israil. Saya pakai il semua ya. Il. Arani il. Bani Isra il. Makhluk artinya abid ada lugha Ibrani. Tinggal 4. Mana al-awwal minkum? Kata Allah Ta'ala. Siapa yang pantas dari kamu meninggal dulu? Apa wafat dulu atau dicap aja? Wa qala Sayyidina Israil anta alladhi ikhtar ya Rabb. Kau sih milih ke ya Rabb. Allah adab ada. Lakin Sayyidina Jibril lebih adab lagi lah. Dikongkon pilih kok kau membalik ke mana? Siapa ya? Malaikat Mikail Sayyidina Israel bilang apa? Ya Rabbi, anta alladhi ikhtar. 4 ini tinggal 4. Makhluk Allah yang hidup tinggal apa? Malaikat Jibril, Mikail. Jibril terkenal paling mulia karena dekat yang paling mulia makhluk Allah. Jadi zaman Nabi Musa itu belum paling mulia ya. Setelah sampai Sidratil Muntaha itu perbatasan baru itu paling mulia. Lamma ada Allahu da'ina li ta'atihi Nabi akramin nabi wa ummatuhu akramul umma wa malaikah hatta akramul malaikah. Jibril. Yang kedua malaikat paling gede Mikail 600 janaha. 600.000 sayap. Lah bayangin itu semua ujian yang ada dijaga dia kafilnya loh. Dan enggak meleset satu tetes pun loh. Sallallahu alaihi Nabi. Yes. Otak kita suruh mengimani aja, iman bil malaikah. Kemudian Israfil hadza nufkhus sur, yang mentrompet apa namanya? Dia berhentinya bukan selesai suaranya. Ini anak begini kias saja ya. Enggak tahu kalau begini wallahu a'lam. Enggak ada hadis yang menerangkan trompetnya kayak apa. Itu enggak selesai suara terus ditaruh lah. Semua ruh masuk ke trompet itu semua baru berhenti ditaruh. Qala Allah Ta'ala, akhirnya kan malaikat Jibril ngomong apa? La, inna Allah a'tana akhtaran fa kaifa taruddu ila Allah. Kenapa kok dibalikkan lagi ke Allah Ta'ala? Qala Allah Ta'ala, khud Israfil ya Israel. Cukup Israfil. Awal ada yang pertama kali. Yang jatuh pertama trompetnya dulu. Ada kalau dikiaskan, seandainya dunia masih ada, itu enggak ada yang sisa loh. Loncat semuanya yang ada di dunia. Fi malakut ya, di alam malaikat tuh. Ini jatuh, trompetnya bayangin gede ini kalau over riwayah apa namanya? Sab'a samawat ma bainas sama' wal ard, antara langit dan bumi, terus 7 bumi,
wa ma tahta tsara, dan semua yang di bawah 7 bumi. Itu tingginya trompetnya Sayyidina Israfil. Nah, cabut, jatuh ini dulu. Nah, tapi jatuhnya dia lihat posisi. Nah, malaikat tiba ini delok posisi orang kayak menungso gelinting ya, Pak. La'annahu adab mereka dengan Allah, la ya'sun Allah ma amarahum. Satu, tinggal 3 kan. Kal manil akhirah. Siapa habis ini? Bala ya Rabbi, sudah nggak bakalan jawab lagi ini dan ini. Sak karepe bala semua 3-3-nya. Khud Mikail ya Jibril. Juga ke Mikail ya Jibril. Hah? Bayangin terbesar loh ini malaikat ya. Itu tadi jatuh, trompetnya jatuh juga. Habis itu malaikat Israfil, kemudian kata Allah Ta'ala ambil nyawanya Mikail, malaikat terbesar ditinggal. Tadi besar juga tapi trompetnya lebih besar. Ya, malaikatnya lebih gede tapi lebih terkenal trompetnya. Semua roh masuk dalam trompetnya. Tinggal 2. Jatuh, suara masuk besar sekali suaranya. Bagi Itsnain, Israil wa Jibril. Wa qala Jibril ya Rabbi kaifa ta'khud wa huwa hamilul wahyu minka. Bagaimana ana akan mengambil Jibril, dia membawa wahyu dari minka wa ila habibika. Ana akunu Jibrila bi Muhammadin akunu Jibril. Ana ini bisa begini karena ente berikan sebab Muhammad, ana begini. 2 besar. Ini sudah nggak ada kehidupan ini, atau kuman, walasi nggak ada. Dan kata Allah Subhanahu Wa Taala, kalau begitu, kalau ente nggak mau nyabut Allah Israel, langsung nyabut siapa? Selagi ente ada, semua kematian lewat ente. Pasukan utamanya 200. Israel yang asli gede 1. Pasukan utama 200, pasukan elit. Wallahu a'lam ya. Bagaimana pokoknya ribuan jutaan. Tapi yang bareng mengambil nyawa orang itu 200 malaikat Israel. Nanti kira satu kok tangannya sepiro nih satu. Ini bom-boman. Nah itu baru karena makhluk sama makhluk. Kalau Allah la saya misli. Jadi diilat itu orang kalau mau mati itu 3 kali tarian ya. Tarian nyawa itu 3 kali. Tarian dari kaki sampai dilihat sampai pangkal paha atau enggak dengkul rogeb. Kedua dari dengkul sampai pusar, dari pusar sampai wafat 3 kali. Wa fi kulli nazak kan orang bilang nazak kan. Favoritnya 3 kali kena 3 tarian. Ya kalau nazak sampai 100 kali ku mati apa kurang paham gue. Nah kalau ente ada di kampung dan lain sebagainya, ente dengar orang matinya agak ribet gitu, terus dihiasi ini, dikeke seorang mati-mati, maka bacakanlah surat Ra'ad. Habis surat Yusuf namanya surat 43 ayat. Piling isi sana. Itu gampang males. Ya. Ada dulu orang sini. Belakang ini. Ada ya Arif. Ana asma' min al-habib hada. Bocor Ra'ad. Kurang selesai petang dulu qaid langsung main gua kurang arti tak kan gitu kemudian. Nah hada mujarrab fi sahih. Kemudian diambil oleh malaikat Jibril dan mengatakan kepada malaikat Jibril, izin oke fatasta'dzin li wa qad adinallah alaik. Kowe kurang ajar kowe. Kok izin karo aku sedangkan ente sudah diizinkan Allah. Maulak ya Jibril, aku ora izin karo kok coba pede. Ante hamil wahyu li Muhammad. Jadi ini izin maksudnya kiasnya izin karo. Empere kowe iki Kanjeng Nabi, orang itu image kalau udah malaikat Jibril mesti Rasulullah, benar enggak? Kalau ente bilang malaikat Israel image apa? Mati lah, nyawa sahibe. Dan paling serem yang ada di langit malaikat Israel. Bukan di neraka ya, di langit. Malaikat Malik lebih serem lagi. Malaikat Malik itu dikiaskan, dibikin oleh Allah Ta'ala dari marahnya Allah. Ketika Isra wal Mi'raj Rasul sallallahu alaihi wasallam berhadap lewat neraka, lewat surga. Wa qala Jibril lah, ya Malik idhak
Ma'adhak. Ora iso guyu aku. Ma'adhak. Idhak ma'abtasim. Mesem wis. Dinyang mesem. Ma'abtasim. Afala ta'rif ya Jibril anni akhliq min ghadabillah. Wa in kunta ghadabillah. Kok apa meneh kowe diciptake dari marahnya? Ente marahnya Allah. Wa hadza rahmatullah. Kata rahmati wasi'at ghadabi. Nek kowe diciptake dari marahnya Allah, enggak usah. Ente marahnya Allah sekalian. Ini rahmat Allah. Allah berfirman, rahmatku mendahului marahku. Kalalala. Faham ente? Kenapa enggak mau? Ini ketika tersenyum akthar min mitsin. Sakitnya lebih daripada 100 tahun dia. Demam 100 tahun. Demam malaikat tuh bayangin itu. Dan dia merasa taladat kata menikmati sangat ketika dia memukuli orang-orang. Bayangin malaikat Zabaniyah yang lebih banyak daripada batu yang ada di bumi. Itu muridnya semua, anak buahnya semua. Malaikat-malaikat nomor sisi paling gede. Gal ahlun nar la ra'aitu malikan la kafah. Aku untuk malaikat harus dibakar 1000 tahun sekali, lihat tuh 100.000 tahun. Digodok dibakar padahal lihat tuh. Biziyadatin niran ditambahin lagi sama Allah Ta'ala apa? Api neraka dan lain sebagainya. Ada yang ditaruh di tabut dan lain sebagainya. Ibtasim. Biasa kita ganggu ya apa? Mesem. Sa'abtasimu wala abtasimu ba'daha abada. Ya wis, aku tak mesem pisan, ora pak mesem maneh selama-lamanya. Ya cari ini malaikat Jibril lah, wis penting hormat hada. Apa Jibril kok maksa-maksa. Nah, kredibilitas ini Allah ora kudu hormat. Hah? Baik. Ini belum ya, nanti yang malaikat Israel tak terangin habis ini yang Ba'ad Fabtasama ala apa namanya malikan malaikat apa namanya yang menjaga neraka. Fabaridatin nar. Meseme adem lho neraka lho. Hah? Dibakar lagi sama Allah Ta'ala 1000 tahun. Sampai yang tadi adem itu menjadi warna biru, dibakar lagi 1000 tahun lagi menjadi merah, dibakar lagi, hadits Bukhari ya. Dibakar lagi menjadi putih, dibakar lagi menjadi hitam. Jadi habis hitam itu ada api putih. Tapi paling berat hitam. Orang no hijaunya dan biru tok. Ada yang diletakkan di atas jahanam. Dan jahanam bukannya nomor 1 ya. Nomor 1 asfal safilin fi tarkil asfal, itu paling berat itu. Kalau untuk setan wail namanya. Untuk belis-belis lain manusia namanya apa? Wail. Tapi Allah kok nyebut juga wail di salat, wail itu wail cilaka artinya. Ini wail nama. Ini sifat, itu nama neraka. Hakala. Loro bayangke panas piro? 100 tahun. Geni nerakane adem. Aki ya semuanya biidznillah. Untuk Allah duduke pamor sing jaga neraka kok kae lah primer sing gawe. Nah, bagaimana kalau itu bikin mesem Allah sekali ki? Lah kok pun kabeh, yuk kabeh ada Sayyidina Nabi. Wallahi dari Ibn Hajar al-Asqalani. Ada Syekhul Islam muhaddits. قال لو زار النبي مرة لم يمت حتى حسن الخاتمة. Imam Sayyidina Rasul ngomong man zara qabri wajabat syafaati. Wa qala Ibn Hajar la yamut hatta fi makani husnil khatimah, diletakkan di waktu dia berbuat baik. Pungkasannya api gitu baru hati cabut. Tukang mendem, tukang ziarah. Lo kok pas di masjid dikhusyuki pas nangis qaid. Allah fil hadis, ada di hadis Muslim ada di kalau ada arba'in tak tunjukkan hadisnya. Nah, banyak orang yang berbuat buruk ketika umurnya tinggal 1 dhira', 1 dhira' itu 1 hasta, faya'mal bi amali ahli nar, itu tadi orang baik ya. Terus tinggal mati tinggal sedikit lagi maka dia beramal seperti amalnya orang-orang ahli nar. Terus dia mati maka dijadikan ahli nar. Dan banyak orang yang beramal ahli nar ketika pamungkasnya tinggal sedikit, faya'mal bi amali ahli jannah fa yadkhuluha, maka masuk surga. Wen akdar, kita nanya kan, akeh sing di jannah. Yang buruk akhirnya baik. Sebab nama Allah awalnya baik baru
Jabbar itu kan di tengah-tengah itu, mutakabbir, qahhar, memaksa. Hakada. Terakhir malaikat Israil. Bagaimana? Allah ya ngerti, tapi Allah takut. Gal seperti jawabannya Nabi Musa, aku ora panjab ya Allah, innaka ta'lam ma fi nafsi wa la a'lam ma fi nafsi. Jenengan luwih reto sing asli nih ya Allah. Lah nek aku ora reto jenengan reto jero-jeroku. Allah mut itu. Matilah atas izin aku. Mati tinggal siapa berarti? Aslinya dah al-wujud. Allah tak siji. Hah? Allah ngomong dan dijawab sendiri. Ngomong dijawab sendiri. Limanil mulkul yaum. Sapa saiki raja? Sing kemliti sapa? Sapa sing duwe? Sapa sing kuat? Allah jawab lillahil wahidil qahhar. Allah ngomong mana? Limanil mulkul yaum. Jawab mana Allah Taala apa? Lillahil wahidil qahhar. Limanil mulkul yaum. Lillahil wahid. 40 tahun. Orang mendek. Paham? 40 fanakshuka berisaidna Nabi apa? Bilutfil ard kayak gitu sampai lemah ono kelembutane lho Nabi Muhammad SAW li'anna rahmatan lil alamin laku ke negara akhirat kerajaan Muhammad itu kerajaannya Allah pipi kabeh ya Allah kok Allah sithik yo Allah kabeh tak kanjeng Nabi ini Allah kita ini sekarang lagi berusaha memperbaiki sebab bukan memperbaiki takdir. Paham? Atas izin Allah minta kepada Allah ini kan sebab semua. Kata Allah Taala walikulli syai'in sababa. Orang kurang mana cara Allah Taala? Fa'atba'a sababa. Ngurine wis ana sebab-sebab mana? Dalil-dalil tentang sebab. Jadi sebab itu apa? Makhluk. Lah orang pada hancur, keimanannya rusak dan mundur menceritakan sebab dan akibat. Kayak sugih ke rajino. Hemat apa bawa padahal hemat pangkal kiri. Atau ya, akid. Bahaya itu hemat itu tipis sekali itu ari-ari antara hemat dan pakil itu tipis. Hati-hati. Pelayok kebe diri ke jojo sing hemat ya nih bini sih. Hemat pangkal kaya Yahudi ada. Kalau rajin pangkal kaya sahih, benar itu. Oh, nabung, orang nabung kaya itu nggak ada. Arisan mau namit tamu terus arisan kaya orang. Si kaya keplek, nanti keplek. Judi banyak orang kaya, walaupun 2 hari parentek mana. Lebih banyak orang keplek. Kenapa? Tayakon, ya berkeyakinan ini haram. Lah kalau tadi ada hilahnya arisan itu judi ahi. Coba ente pikir pakai akal sehat. Ini dinasihatkan oleh Habib Ali Pekalongan. Ya ini Syekhuna ya. Ayah dari Habib Ahmad, Habib Bagir, Habib Ahmad atau Habib Ali. Kalam biasa. Ini siapa aku? Kal, ya Hussein. Hali haula arisan. Antilah. Aku ora kenal aku pinan mi Ali. Ya wis, tapi ojo mak larang. Tapi aja ente Pekalongan ya, lah mau meneh jepor sing larang ya barang ngendat ta. Sing larang arisan apa ngendat lho dewa alasane ki dak ini ki. Silaturahmi. Mempererat wala buh wis ora anotan RT kayak padahal RT ora kenal ya, Pak. Arisan ente dapat sekarang sama bulan nanti beda harganya. Tapi sama enggak dapatnya berapa ribu, Ente dapat bulan ini harganya aqua 2000. Bulan nanti 2100. Sama enggak duitnya? Sama kan kalau sehari bayaran opo engko nek munda kita rembukan ora tau krungu aku. Engko nek barang munda rembukan tau krungu? Lah. Cuman sifat itlaknya enggak ada. Aku ilah Imam Nawawi aja yang memutlakan keharamannya. Mu'tamad Imam Syafi'i. Imam Nawawi itu Syafi'i ya, tapi mu'tamad mayoritas bin Hajar dan lain sebagainya. Imam Suyuti mengatakan lebih ke syubhat. Nah, wong nek ngomong syubhat kalau kayak lepas dari haram loh. Syubhat ketempelan sedulur nemen karo haram. Wa man waqa'a fi syubhat waqa'a fil haram. Kala Rasul al halalu bayyin
wal haramu bayyin. Halal ki jelas, haram ki cuman dhewe gak jelas. Jadi kan ndonga paham ora kowe? Ora jelas bae kok. Karena kita yakin apa? Nek ki dijelaske ya dhewe cetha juga salah. La ilaha illallah jara. Sing kusnudan Allah taala. Dhewe ora api, dhewe rusak. Allahumma shalli. Allah semenake. Akada. Terus Allah taala ngajari gentle. Allah taala ngajari cengli, ngerti cengli ya? Ceng apa ceng? Apa cengli? Bertanggung jawab itu apa kalau dia melakukan dia berani gitu apa namanya? Adil ada apa? Kowe kudu ngerti 5 bahasa Indonesia harusnya bahasa Indonesia no 7.000 ora bisa. Apa? Gentleman maksudnya Allah ada gentleman. Al-mu'minul qawi hab ilallah minal mu'min dhaif. Layu. Dina ana perkara. Orang cari dada penting ya. Orang yang lari dari masalah itu lagi mendekati masalah. Allah ngomong lam taukid. Wala yabluwannakum. Lah kok melayu? Ya nyedeki. Tapi kalau yang terima itu menjauhi. Berarti habis itu bubar. Tapi enggak medek yang ngono maneh. Kalau orang yang tidak ingin mendapat masalah di dalam dunia, pada waktu itu orang tersebut lebih mulia orang gila daripada orang tersebut. Indallah wong edan kan diapake nganut lagi jelas nek wong urip ki mesti ana masalah. Ente kebelet masalah enggak? Apa bisa di sini langsung enggak dibuka? Kebelet aja. Ya ngantuk loro ndasku tak tahan iki. Ora iso. Aku ning kene Pak ngebluk ning kene ora iso. Kudu ngenteni ning kamar sik. Tur padahal aku ora makroyok kan nek turu ning kene kan. Tapi tetap ada etik, itu pembeda antara hewan dan manusia. Mangan, ada sunnatullah. Tur mangan, ora iso mak simpen 2 wulan kaya onto ke bisa nyimpen apa banyu 2 bulan dia jalan, minum sebanyak-banyak ditaruh di jaring. Ngopi sama sekali. Manusa disimpen patang dino prit dekeke. Dekeke ini tas yo padha bae bau. Akada dhaifnya manusia, tapi Allah jamin wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Udah gitu Allah kasih tahu lagi, kau aja bingung. Wa ya'lamu mustaqarruha. Dia Allah mengetahui tempat-tempat rezeki dan tempat-tempat yang akan diberi rezeki. Wa mustauda'aha. Sing mak simpen ning gudang, sing wis dadi ning weteng, sing ngapa di tangan, Allah ngerti kabeh. Kullun keseluruhannya fi kitabin mubin. Beres? Jadi kabeh senya. Nah, di ayat dikuatin lagi 5 ayat Allah menceritakan bab takkid masalah rezeki biar orang enggak mamang. Ayyamul Bustami abad ketiga Hijriah. Wahad nagisyada al-kubur. Orang sukanya gali kuburan terus juga apa? Ada kain apa? Kafan. Kal wahad jainu dari talaba muridnya ketemu orang tersebut pingin tobat. Halah Rabbana apa tawwaban rahimah. Bas apa hada kata. Kalau takok ke wong iku rata-rata yang dia ambil kainnya masih menghadap kiblat apa udah berbalik. Kal tisiin. 10-1 atau 9-1. Dia bilang 90% berbalik mukanya. Padahal anak itu beberapa orang paham itu kata dia, orang soleh. Tapi kok mukanya sudah tidak menghadap. Gal syak fir rizq wa yad. Allah ma'ajirna min dzalik. Itu semua 90% syak atas rezekinya. Man kana yuridu hartsal akhirata nazid lahu fi harthi. Urusane akhirat. Jadi Allah Ta'ala pricorone be oleh bekal di akhirat, selamat di akhirat. Kuwi donyane ditambahi. Tapi nek kowe pengine donga takai juga jare Allah Ta'ala tapi sakarepku. Ya kae juga sakarepe Allah, tapi kudu maksudnya domainnya dibanyak enggak? Banyak orang capek mencari dunia tapi masih dapat sedikit. Banyak orang mencari akhirat, nah itu domain dari Allah. Nazid tak tambahi di harta. Lah bahayanya yang cari dunia, man kana yuridu harta dunia nu'timinha wa ma lahum fil akhirati min nasib. Tapi di akhirat mereka tidak ada jatah. Mutenira orang jatah. Lah wis calon ning donya. Ayat liyane maneh apa? Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Dikelar ki dari Allah Ta'ala. Iki fulan bin fulan
Malaikat ya para nikahi. Jadi tenang aja, kalau kita nggak tahu arah rezeki kita pakem, faham alamat kita dengan jelas. Jadi malaikatnya udah disiapin. Tanggalnya wes, ini mainnya persekian detik dan tidak pernah terlambat tuh para malaikat ya. La ya sunallah. Terlambat sedetik itu maksiat. Makanya Nabi Muhammad duduknya pangkatnya padahal dia punya nafsu lebih dari malaikat. Dari depan rumahnya Makkah ya, ila Masjidil Haram, minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha wala yaltafit. Orang ngelingok berak. Ngelingok berak lu. Karena mengingat kalam Allah, ya ayyuhalladzina amanu la takhunullah war rasul wa takhunu amanatikum. Tawadhu ini. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah engkau berkhianat kepada Allah. Ilingi kuwi lho. Lah kan posisi ente ana suruh ke ujung situ. Ente jalan lurus kan sudah pas motong ini ya ora perlu mlaku terus. Hasanatul abrar, orang yang taat berbuat baik itu keburukan bagi orang yang dekat. Tapi ini dewe taat tapi dewe itu muqarrab. Tidak tahu maksudnya yang dekat kepada kita. Man muqarrab, yakni yuqarrib ila Allah. Wala yaltafitkat hatta wasala sidratil muntaha. Sampai di tempat sidratil muntaha. Ini maulidnya syuh. Ini maulidnya beliau sallallahu alaihi wa ala alihi. Ente mau lihat ahlun nar, pintu-pintu neraka anti maulid. Ente mau lihat pintu-pintu neraka yang kecil-kecil itu orang yang anti maulid. Anti maulid bikin namanya nakis apa? Nakis mukir namanya yang ada di neraka. Wallah. Qul Allah di Quran. Wassalamu alayya. Kayak telok ke biye kata Allah Ta'ala. Nabi Isa ngomong nek aku ke nyalami maulid kali piyambak wassalam. Kita masih maulid artinya lahir. Allah maulid dengan Nabi Isa, matinya dikholi sama Allah Ta'ala dan dijanjikan bakal bangkit lagi. Ya assalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya. Wajib nggak Natal? Wallah wajib. Tapi nggak berani kita bilang wajib sebab bukan Natalnya. Allah berfirman, "Wadhkuru ayyamallah." Iling-iling hari penting yang Allah jadikan. Apa Sidna Isa hari penting? Sallallahu Nabi Isa mubasysyiran ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad ala Nabi Isa. Ya tetap paling penting Nabi Muhammad. Itu namanya maulid. Ini Allah bilang, "Assalamu alayka." Kepadamu ya Isa, yauma maulidmu, maulida maksudnya, wa yauma amut, matimu. Kita enggak ngekholi Kanjeng Nabi loh, cuman maulid tok loh, dibid'ah-bid'ahkan itu lebih dari Yahudi itu orang yang berbid'ahkan. Wallah, itu khawarijul asr agbah, wa ardal min khawarij Ali bin Abi Thalib. Khawarij pada zaman Sayyidina Ali, khawarij sekarang lebih buruk. Paham? Lianna man qala Nabi Muhammad. Yang ngomong ini Nabi Muhammad SAW. Yuhibbuna an yuqatilu ahlul Islam wal iman. Jadi itu aja. Kalau temen ente enggak tahlilan, adu argumen royet lah. Talkinan royet. Maulid ente ikut tersinggung. Wallahi. Tapi kalau dia enggak ngomong jangan lo. Koncomu ora maulid, enggak apa-apa, enggak masalah. Hatta kafir enggak masalah. Kok ngucap aku ora seneng iki karo maulid. Wallahi kalau ente nyenengin dia, paham ente nyakiti hati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pilih itu sekarang. Itu satu hari orang itu ngasih omset ente untungnya 15 juta. Tapi kalau Muhammad wala 15 miliar. Ente lihat gantinya Allah. Kalau ente diuji begitu, ente tanda makomu wis dhuwur sebab diuji begitu tingginya. Ya Allah percaya ke kowe karo aku. Oh, nyiliki hati. Apa salahku tembiling, apa salahmu rem nabi kok. Utuh Allah api karo aku wis diangkat pangkatku karena diuji seperti la yukallifullahu nafsan. Usah. Dan kalau orang itu mulai ngomong baru jangan wala taqudu bikulli sirat. Jangan jengkok kalau dia aja. Bikulli sirat dimanapun. Siapa mereka? Wala taqudu bikulli sirat tu'iduna wa tasudduna an sabilillah. Mereka segaweane tidak percaya dengan wa'id janji Allah dan menutup-nutupi jalan Allah. Siapa jalan Allah?
Wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Ini Muhammad. Lah nek maulid dar apa-apa. Wallahi kata Nabi, man dafa'ani dafa'tu. Demi Allah, siapapun yang membela ana secara harga diri, secara jasmani, rohani dan lain sebagainya, ana langsung minta sama Allah. La malaika wala syai. Dafa'tu. Aku teko ning wonge, aku bela wong iku. Man dafa'ani dafa'tuhu. Siapa yang membela aku langsung minta sama Allah. Min khair wasilah. Aku tak tekon moro. Ayyam Nabhani, murid Habib Ahmad bin Hasan masih jadi qadhi. Namanya Mustafa satu orang. Dinyak gitu, ceceran biasa ya ceceran. Lah kok orang tersebut ngece namanya, biasanya ngece fisik atau apa namanya. Ana pernah kata di sidang itu ada dia bilang, saya pernah diece nama sekali atau pas saya diledekin tentang nama saya ingat Nabi Muhammad. Wedi ya kalau kan di Nabi kok aku menang ke. Pak puarane tak antem. Pegel tangan itu apa Mas? Patah. Ya mahpus langsung cekal polisi. Maksudnya udah ada polisi, maksudnya baru 100 tahun yang lalu, kurang dari 100 tahun, 80 tahun yang lalu. Sohib ini karangan kitabnya apa? Asy-Syaraful Mu'abbad li Ali Muhammad. Ya di sini ada apa namanya Asy-Syaraf, itu karangannya beliau Syekh Yusuf An-Nabhani. Bukan Syekh Taqiyuddin An-Nabhani, itu pendiri HTI ya. Syekh Yusuf An-Nabhani muridnya Habib Ahmad bin Hasan. Kalau pendiri HTI Syekh Taqiyuddin An-Nabhani, sama-sama Nabhani. Kemudian sidang Hadza Daqiq, kata hakimnya siapa? Syekh Yusuf Qadhi waktu itu Qadhi. Lah kata JPU jaksa penuh, yo ki masalah biasa ngantem yo paling pasal semene. Lah gitu masalah ngantem. Dia apa? Karena apa dia memukul? Putih. Karena ketakutan ini Syekh Yusuf, setiap mau sidang dipanggil dulu ya fulan ta'al. Hadiah datang. Jadi tangan ini. Ya salah disalahkan. Ketika malam itu dilihat ditolak ditolak pirang-pirang loh. Sebelum ketok tadi hakim lainnya bukan Syekh Yusuf loh. Syekh Yusuf ada di situ tapi kan bukan hakim ketua. Setiap mau menulis ditolak, takut diterima, alasannya diterima. Ketika yang sana mau nulis diterima, takut. Jadi apa? Ditolak. Yang tadinya 90-10 dibalik sama Allah Ta'ala adalah 10 dan 90. Paham ya maksudnya? 100 ini angkanya yang tertuduh, yang menuduh tadi terdakwa itu 90. Ketika dekat-dekat sidang berbalik. Jadi 10 aja dia didakwa, 90 dia ditolak dakwaan untuk dia. Tapi yang mendakwa ditolak 90, yang tadinya 10 yang ditolak. Nah, setelah selesai sidang menangkan 90 lawan 10, dipanggil sama Syekh Yusuf. Ini Syekh Yusuf itu, Syekh Yusuf ini alim ya, faqih. Dia dekik hati-hati banget. Tapi pokoknya setiap 6 kali itu sidangnya ya, 6 kali. Jadi sebelum duduk sidang, man lewat datang ngomong ngantuk, ngamuk sih. Ketika deket tanganmu kau ini, tangan simbol Rasulullah. Tapi tetap hukum, sebab dia menghakimi 2 orang ini yang pertama ini ya. Kemudian bebas ini orang dipanggil sama Syekh Yusuf. Aku bingung gitu. JPU kok nyoret kabeh, Bang. Yang tertuduh itu terdakwa kok dicoret segitu banyaknya. Yang untuk ente yang itu dibalik malah. Yang tadinya diterima ditolak semua. Wallahi kata orang tersebut. Ini yang cerita Syekh Yusuf, demi Allah. Al-baraha ra'aitun Nabi. Ini bukan orang soleh loh. Demi Allah, semalam ana lihat Nabi. Wa qala li. Nabi ngomong, "Man dafa'ani dafa'tuh. Wa anta dafa'tani dafa'tuka." Siapa yang membela aku akan membelanya. Dan ini bela anak kan, itu nama Nabi Muhammad. La irid Nabi, bukan harga diri Nabi Muhammad. Itu ditekani malam itu
kowe besok bebas. Itu santai nemen mau bodoh bingung ki wong. Soal Nabi pikir dia tam jeblos ora apa ndelok Kanjeng Nabi. Lah disitulah banyak yang banyak bukan karena ini aja ya. Kita nggak boleh berselawat kita untuk melihat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad bukan jelangkung ya, roh yang dipanggil pakai selawat. Kalau jelangkung pakai apa? La. Anta iksirun wa ghali. Hah? Apa sebelumnya? Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauq nuri. Anta iksirun wa ghali, anta misbah. Ono ceplek ini kene mono polami larang. Bola Muhammad SAW. Yang kedua, Perdana Menterinya waktu itu di Suriah, dia kan jadi Goti. Perdana Menterinya Muslim, sekuler. Suka kadang-kadang suatu ketika ini asistennya ini. Paham deh. Alah. Mau pidato kenegaraan mencaci Nabi Muhammad satu kalimat. Kata dia satu kalimat ya, bukan kalimat ya, ini bukan satu kata. Kalau kalimat itu satu kata. Dia ambil punya tentaranya, dia bilang mau ini langsung ya refleks ya nggak kuat ya, diberondong sampai habis loh pelurunya M16 tuh di kalung-kalung dihabiskan. Nah itu setiap sidang berapa kan? 48 kali diambung terus tangan. Sama itu Syekh Yusuf An-Nabhani sebagai, tapi dia dihukum mati. Ya lu maaf dan nangis-nangis waktu ketok itu Syekh Yusuf. Bah malamnya dia mimpi Rasul musta'dzinin kata Rasulullah. Ada orang itu diampuni oleh Allah Ta'ala tadi yang bunuh itu dosa-dosanya, tapi syariat diwakaf. Syariat anak nggak bisa diotak-atik. Tetapi wis mata ini waktu itu dipateni mana itu, tapi orang itu sudah diampuni. Diberondong ngaji maki Kanjeng Nabi Muhammad. Lah yang jadi hakim Syekh tersebut Syekh Yusuf An-Nabhani. Hakata. Jadi kalau hati yang diletakkan sama Allah Subhanahu wa taala cinta Nabi Muhammad, itu enggak ada yang bisa brodot. Mak dedek ke siji iblis jin ora iso. Sebab ini cahaya Tuhan. Lah carane iblis. Gimana caranya kalau orang tersebut dapat cahaya ojo sampai kancane mereki. Dibikin imit orang itu jahat, orang itu kolot. Paham ya? Lah kayak siji selamat kancane ora ono sing selamat. Paham ya? Jadi kalau itu ahli nur, jarno percuma. Dhewe ku rusak wis balik meneh bener. Kanca-kancane bisikine wong iku jahat, wong iku bakhil, wong iku zalim, wong iku macam-macam lah. Dolal, sesat. Nah, kata. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita cahaya yang paling mahal. Dikasih nama Allah. Cahaya Allah. Padahal makhluk Allah. Jadi jangan nanti mikir cahaya Allah terus keluar dari zatnya Allah lah ya. Zat Allah nggak bergeser, nggak keluar, nggak masuk, nggak di tempat dan lain sebagainya. Ya, kalau bayangin Allah di tempat kufur. Kalau Syafi'i man qala inna Allah ala al-arsy istawi ala al-arsy istawa ar-Rahman ala al-arsy istawi ala al-arsy istawa, yakni Allah jalasa fil arsy fa huwa kafir. Langsung loh, bahwa kafir. Nanti lihat aja al-umlu ini bukan kitab lain, bukan dari risalah, bukan apa. Man yufassir maksudnya. Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa, Allah duduk di arsy, kafir. Wa qala Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq juga begitu. Sayyidina Ali juga ngomong begitu. Sayyidina Muhammad al-Baqir semuanya berarti ahli bait itu menunjukkan memahami sekali tauhid karena darah dagingnya mengandung tauhid. Dari mana mengandung tauhid? Semua nabi enggak melihat Allah dengan mata kepala. Illa Muhammadun Rasulullah pakai basar. Loh kalau ini enggak berhenti. Ya. Nah, keturunannya kan otomatis ada bekas tersebut. Liyutahhirakum, tathhira, yuridullah dan lain sebagainya. Ja'alna al-jum'ah al-mubarakah wal qabilah qad maulidah. Ya cuma dengar bukan maulid qad jadi selesai maulidah. Ja'alna min ahli al-maulid. Amin. ونحتفل بمولد حيث قال صاحب المولد وإمام الكلام من الذي به مولد أمير المؤمنين في حديث صاحب المولد المرسلين سيدنا عبد الرحمن بن علي الديبائي ولو أن عملنا كل حين
li Ahmad maulidan qad kana wajib. Ja'alna wa iyyakum min hadhil kalimah ya, dan keluar daripada kalimat ini. Kamu sehari 5 kali maulid, 6 kali ya, walaupun maulidnya nggak panjang-panjang, tapi maulid istiqamah. La jannah illa bil maulid. Jannah itu Nabi Muhammad, Quran semuanya Nabi Muhammad, senter kebaikan Nabi Muhammad. Begitu lepas itu cep, kata Syekh Iblis tak capek. Kata Allah Ta'ala di Quran, walaula fadlun minallah wa rahmatuhu apa? Capek langsung cep, ladabak tumusyaitan. Cekal kon milu mbek setan sak mati ini. Tapi dengan Muhammad, wallah paling panas, paling ora kuat setan. Qul ana abghaduka ya Rasulullah. Aku paling benci karo kowe, tapi enggak Muhammad. Ada ula jenggot naga ngomong apa? Muhammad, iblis, mal'un, awal man la'ana Allah. Anta ya Rasulullah. Ngomong Rasulullah. Wa man ba'di? Ahlu baitika. Walihada kan man mata hub ali Muhammad syahid. Oke, mat ala Muhammad. Bagaimana yang mati cinta Nabi Muhammad? Itu kan cabangnya Nabi Muhammad. Alu Muhammad, Dzurriyyah Muhammad, Ashab Muhammad itu cabang. Ininya PCNU kok, cabang NU. Bukan, ini cabang akhirat atau cabang surga. Wilayahnya atau batangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau berfirman, semua orang itu ada seperti pohon, semuanya punya pohon sendirinya. Ini dari pohon ini dari pohon, dan anak juga punya pohon sendiri. Sallallahu alaihi wa alihi. Ada fil hadis. Kan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sebagai batangnya apa akarnya? Ana lupa itu. Akar coba. La'ano. Kalau nggak ada akar kan nggak ada batang. Lucu namanya juga ada batang toh, ada akar toh. Akar. Wa batang min hadza alai. Alah. Zahra. Cabangnya min alai. Rantingnya baru Al Hasan wal Husain. Buah-buahnya Al Hasan wal Husain. Wah. Sebenarnya nggak gitu ya teks hadisnya, tapi nggak apa-apa diartiin begini. Itu pernah dikalamkan ini kan, beda sedikit itu hadisnya, Anda baca. Bedanya ente apal, Anda nggak apal, Hasan ente. Dan daunnya muhibbin, musmuttabi'in, bukan yang mengikuti, pecinta. Ente tuhib, ente mencintai, wala takdir, ente nggak kuat untuk mengikuti. Wallahi yanfa' fid dunya wa akhirata. Aku senang kalau kata aku iso milu aku. Bang, wallahi itu bermanfaat di dunia dan di akhirat. Amma sahabat fattabi'uni na'am. Kalau kita anta ma'a man ittaba'ta. Almar'u ma'aman. Tapi kalau sahabat kelasnya beda, haqqa tuqatih. Kalau kita wattaqullah mastata'tum, sak kuate mawon. Tapi kalau sahabat haqqa tuqatih. Salah sidik seblok. Bayangin salah satu komando dari Nabi Muhammad, 70 sahabat mati di Uhud. Satu komando Nabi Muhammad dilanggar. Bukan melanggar hubbud dunia, la wallahi la. Jangan sekali-kali kita berpikiran sahabat la hadza rabbahu Muhammad ya, itu yang mendidik Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi kalau ente ngatain sahabat, ngatain yang mendidik dong. Kayak di MTS kono kok wonge rusak-rusak ke STM kok doane gelut. Iki MTS Kanjeng Nabi, STM Kanjeng Nabi. Min hadza ketua STM Sayyidina Salman Al-Farisi sing Farid ada STM lah min Faris. Kulluh min madrasatin Nabi Muhammad SAW. Semuanya kalau madrasah selain Nabi Muhammad atau madrasah sekarang itu dapat apa? Ijazah atau syahadah. Bahasa Arabnya apa? Syahah atau ijazah. Dari madrasah Nabi Muhammad dapatnya apa? Bukan syahadah, musyahadah. Syahadah cuma kertas, musyahadah weruh dhewe. Weruh Allah dhewe. Weruh Kanjeng Nabi, weruh wali. Lebih afdal min kertas apa weruh dhewe. Hakada madrasah sufiyah yang berakhir pada sahibuh yakni Sayyidina Muhammad Sayyid al-Asfiya. Wa sallallahu wasallam ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ayo terus kira maulid ya Rabb.
صلى الله عليه وأيانا صلى الله عليه صلى الله عليه صلى الله عليه. Ini kita Muhammadun Sayyidun. Dua bait banis terus gigi. Motor. Pakai teroid. Aku pak rombak itu bin Muhammadun Sayyidun rombak itu. Ya si terus ke ada. Ah. Lah ini ada. Oh kayak mana? Jayana. كان سانا صلى الله عليه وسلم حجر على مولانا صلى الله عليه من ذرى شر دحي المصطفى سبحان يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من قرب ومن عجم والفريقين من قرب ومن عجم محمد سيد محمد باسط محمد تاجه رسله محمد سيد الأخلاق والشيم محمد سيد الأخلاق والشيم Muhammad dulu boleh. Arahnya apa? Tersidah Muhammadiyah. Anak dia. Dah dibaca lagi. Lazam Allah an ra'ahu wa in kana akhir umri. Siapa yang melazimkan membaca qasidah Al-Busi di hadapan Muhammadun dilazimkan wajib hukumnya untuk mendapat melihat Rasul sallallahu alaihi wasallam walaupun terakhir daripada umurnya. Agar arane qasidah ada utari kata. Muhammadun Rasul معروف جامعه محمد صاحب الإحسان والكرم محمد تاجه لله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ثابت الميثاق حافظه محمد طيب الأخلاق والشيم محمد حاكم للعدل ذو شرف محمد معدن من
والحكم محمد خير خلق الله من مغرين محمد خير رؤوس لله كلهم محمد دينه حق ندين به محمد مجملا حقا على عالمي محمد مجملا حقا على عالمي. Terus ya. محمد خير خلق الله من بدرين محمد خير رؤوس لله كلهم محمد دينه حق الذي نور به محمد مجملا حقا على عالمين محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم محمد زينة دنيا وبهجتها محمد كاشف غمدتي وظلمي محمد سيد طابت مناكبه محمد صاره رحمني بالنعم محمد صفوة البري وخيرته محمد طاهر من سائر التهم محمد ضاحك للضيف مكرمه محمد جاره والله لا يضمي محمد طابتي دنيا بباثاتي محمد جادي آياتي والحكم محمد يوم باس الناس شافعنا محمد نوره هدي بلا ظلم محمد
يكون قائمون لله هبني محمد خاتم للرسل كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله Ya Rabbana salli wa sallim daiman ala habibika man ilaika bi'ana Allahumma salli wa sallim wa barik wa qad nasara habibu bishiratin mardiyatin wa mata ihyana Sallallahu alaihi wa iman attaba wa sanata ajudan nabi insana saduban muksinan daimati wa qutuati wa harkati wa alaih lima makarim la tastasi husbana amin wa huwa bi ahli sama minulahul muhaimin sana